martangiang mahita. Mauliate mariho debata jahuba amanami na mangaramuti ngulu nami sahat tutikion. Tuhan tangi honon nami ma hatam na badiai urupi jala pargugoi mahami Tuhan manangi hokatami asa takasu tangi kami jala takasu jalohami hatami. Amin. Horas ma dihita sude selamat at pemma dihita. Huriana hinaholongan nito hatta turpuk jamita di minggu at penna parjolo di tikion ima natar surat di buku Evangelium ni si Lukas bidu 20 sada mamuka sian ayat 25 sahatu ayat 36. Tapayutihu madirohata songonom ma didok. Dungi masama akatada di mataniari di bulan dohot di akabitang pe jala hapusoham ma akabangso di tanoon jala bobonosan bahenon ni gasak ni lauti dohok galubang na tarhatos majolmai di bahen hatahutonna dohot panagamon ni rohana di nanaing masa tuliat portibion ay humuttal ma akahagogoon ni parlangitan. Dungi idaon nasida ma anak ni jolmai romar hite-hite obun matat huaso dohot hasangapok gudang. Alai molo mamukka masa akai dirgak mahamu basidak kamu ma ulumuna ay nunga jonok haluang muna. Jala dihatahom matunasida upama sada berek kamu mahau arai dohot akka hauna asing ia dung martunasi di idahamu tadaumu nama disi naung jonok partaunan las suang songoni ia dung masa akai di idahamu botohamu ma naung donok harajaun ni debata situtu do hatakot tuhamu nasotupa salpu na sabang soon sojolo songgop seluhut nai salpu besogo langit dohot tanoon anggo hataki na sotu pasalpu alai jaga ma dirimuna unang sorat tamuna binahen ni parminumon doho parmabuhon doho panarihono dihangoluanon gabe topu dihatopi ari ihamu songon lali rabbang ay hatop mai songgop tu atas ni sudena maringanan di atas tanoon alai dungo mahamu toktong mardongat tangiang asa margogo hamu pasidung saluhut nanaing masai laho jongjong di jolo ni anak ni jolmai ima sahana huria nahina holongan ni tuhatta sahalinai pinasa matuhita selamat at pemma dihita sude sahak mahita nuaing tuminggu at pen na perjolo songon na paratarataho muse tuhita ia at pen lapatan na pangaradeon laho manomu-nomu haroro ni si palua nian nga masaon ima harorona na perjolo di pamesta honotta di Natal ima harorona marumang daging jala lea ima naung tabulus parjolo narumikot nuaing si paradiotta ima manomu-nomu harorona marhite akka hasangapon hamuliaon lasni roha songon na niodolhon ni turpuk jamita sadarion dohot na niodolhon ni topik ni minggutta berjaga-jaga dan berdoalah senantiasa dungo jala manoktong martangiang atong songo dia do haroroni tuhatta na padua halihoni ima si tomo-tomota muse harorona na padua halihoni manirang nadenggan dohot naroa
manirang na porsea dohot naso porsea. Jamitaon ima jamita terakhir ni Yesus tu siseanna napatorakkon taringot tu akhir zaman. Marbosir mai sian suku-sukun ni sisean namadok adiga domasai imana tersurat di Lukas 21 ayat 7. Ido napi natorang ni Yesus diturpukon. Akhir zaman itu pasti dan akan terjadi melalui berbagai tanda-tanda. Tanda-tanda alam yaitu matahari, bulan dan bintang. Lalu manusia akan takut dan bingung menghadapi deru dan gelombang. Atong menghadapi masih patu pota. Didok di ayat 20 ni turpuk jamitata sadarion, bangkitlah dan angkatlah mukamu. Songo dia do halak na bangkit. Songo dia do halak na padirgakon ulu. Nani dok na ima menyatukan kepala hingga menuju tangan, mengetahui, mempercayai, dan beraksi atau berkarya. Jadi songon napi natupani sadahuria ala patupahon pesta parulupulupon huriai totu diudang do akan asangap asaro mengadopi pesta dihuriai. Jadi didok rohani nasa huriai ala jolmana sangap do nanaing Roma nopo nasida sudah mari parade dibayas dihobasi ala jolmana sangap si tomu-tomuani. Begitu hebatnya persiapan penyambutan dan pengorbanan yang mereka lakukan. Lalu bagaimana dengan persiapan kita untuk penyambutan kedatangan Yesus? Jika kita melakukan persiapan yang hebat untuk menyambut orang-orang yang hebat, lalu apa saja yang sudah kita lakukan untuk menyambut kedatangan Tuhan Yesus? Marhite turpuk jamitahon naing takas di pabotohot tuhita. Kepastian taringot tuharoro ni Tuhani na padua halihon nang pe dangadong naubotosa adigan manang sadihari partikiani ro alai tung takas do di turpukon akatada napabuahon haroro ni anak ni jolmai matat huaso dohot hasangapon lapatanna dang marguna disi hamaloon hagogoon dohot hapistaran ni jolma laho paduaho dirina sian hatahuton. Saleleng di portibiot jolmai boido malo-malona nang pabahenanna dohot hatana laho manabuniho dirina sian paruhuman ni portibion. Boido jolmai ala ni hamaloonna dohot ala ni adongonna manabuniho dosa dohot tarhuranganna ala hamaloonna dohot godang ni hepengna dan sahat tu pengadilan. Salileng di portibion boido pe asak kononna hamaloon hamoraon dohot jabatan laho madok au do nasitong. Hape sogot patarma disi ise nasitong di paruhumani buka madisi tabir pelindung ni jolmai buka madisi topeng nama nabunihon hakurangan ni jolmai buka madisi rekaman pangulaun ni jolmai dinghuluna idaon nama disi uhum dohot keadilan.
iko patar do HP seluhuna. Molo di hata batak didok. Dedek songon iddah di balanga. Nang adong nadi tutup-tutupi. Jadi ya do hubege jamitani sahalak dongap perhaladu. Uroa diingot ibana pisi dohot misi ni HKBP seiring dengan era globalisasi, maka gereja HKBP terpanggil menjadi gereja yang inklusif, terbuka, dan dialogis. Didok ibana mah. Jadi amang inang molo di zaman globalisasi dang pola be adong na asingi, dang pola be na asingi di halak Batak. Sude do hita mangatusi ay sarupa do lapatan ni globalisasi dohok na masa di paradoto ni. Imana ni dok na Rabbu pinuhu manang sitobol. Jadi anggona masa nuaing nung ngasongoni sitobol ma sude ima pakorhon ni globalisasi ala nang sitobol masa rikok ma huriana inklusif dialogis jala terbuka lapatan na manangahan na rikok bukaon dibuka ma unang maatong dibabuka-buka jala manangahan na rikot situtupon ditutup ma unang atong dipatutup tersongon ima rupanay. Jadi mamestahon adpen dada holam manungguli pangatusion dohot hapor seaon di Kristus. Alai ikosaha do tuna tutu situtu porsea jala diulahon marhite hai baruon ni pangalaho doho pabahenan. Dungo jala hobes mahita di ulaon na denggan. Laos ido sunggul-sunggul dihita makalason natal. Sotong lalapita holap paradeho parabiton. Si panganon doho dekorasi natal. Gabe sota ingot na mangauhon lapatan ni haroro ni Tuhani. Unang morulas ni rohata molo soboy taparadi akabarabiton doho si panganon. Unang dipake natali lahu pabuasok kisap ni daging. Alai dungo mahita asa diajari lahu marparange nadinggan. Parange nadinggan naho Bartulomo ni rohani debata ido hadungoon managam haroro ni Tuhani huhut lam dijugul homma martangiang jala manoktong ma martangiang. Amin. Martangiang mahita. Mauliate Tuhan dihatam nabadiai na mangurupi jala mangajari kami huhut paingotok kami asa tok kami tagam rade makobasi harorom na padua halihon di ujung jala di ajal ni hasianganon. Tio ma Tuhan gomos sa porsian nami asa manoktok kami setia holan Tuho. Amin.